Bonsoir à tout le monde. Je vais bien parler en français si c'est possible par rapport à mon compte. Donc, excusez-moi si je ne parle pas bien français, mais je vais essayer de bien parler. Voilà, comment il est la réunion? Merci, Keramabé. Itnaroe. Mon compte, avant, c'était... Il y avait avant, hein? C'était praté, pratézen. C'était pas praté, dirait longtemps. C'est les jours même. Mais c'est Ramadan email. Il y a des messages directs envoyés sur mon email. Telle personne, il veut essayer d'entrer dans mon compte. Après, on a changé mon départ, c'est tout. Ça, c'est grâce à mon chéri, papa Mathieu. Aujourd'hui, je parle tout ça avec vous pour vous dire, pas justifier, hein? Moi je suis une femme directe, pour vous dire. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui profitent, qui s'est passé sur les réseaux sociaux en ce moment, par rapport de mon propos à moi. Ils fabriquent mon compte fake à mon nom, il met mon photo pour aller dénigrer les gens, pour insulter les gens. Je vous dis encore, si moi Aïcha, je règle le compte des gens, je fais le live sur mon compte. C'est à mon compte que je fais. Là, entre la différente, le compte que eux ils ont fait avec mon nom et ma photo et tout, vous regardez le journal de mon Facebook. Vous regardez tout, vous allez voir la date et heure, et tout l'année. Si c'est le compte là, si c'était pas praté vraiment rentre dans mon compte, donc c'est moi. Si c'est praté, comme ils ont fait utiliser, insulter des gens et tout partout là, dans mon nom, dans mon photo, ma photo, donc vous regardez actualité. Parce que j'ai eu message, il y a un compte à mon nom, j'ai eu message, hein? Il a insulté les gens, allez sur Messenger, il fait à ma place, d'accord? Donc j'ai essayé d'expliquer tout ça en français pour vous dire que c'est pas moi. Moi quand je règle le compte aux gens, j'allais direct ici sur ma base, direct ici. Ok, si j'allais en privé, vous pouvez cliquer, parce que même si c'est sur Messenger, là, ça, vous pouvez regarder, cliquer directement ces pages-là, soit disons mon nom là, c'est là que vous regardez. Ok, après ce que je vous dis avec vous, vous savez mon compte là, mon compte Aïcha Yvonne ici là, il est sur la main de la loi malgache. Il est sur la main de la loi malgache. Pourquoi il est sur la main? Je vais vous expliquer vite fait, courte comme ça. J'ai poussé mon président, Magadiano président, j'ai poussé Raduel depuis la Réunion. J'ai poussé, j'allais à Mayotte et tout. Et du coup, avant que venir voir le président Raduel, en fait, tant qu'il est président, d'après ce que moi j'ai entendu là-bas en face, il regardait mon compte, il regardait tout qui est moi et comment moi. Vous comprenez? Donc, mon compte, jamais aller faire n'importe quoi en privé. Si je fais n'importe quoi ici, c'est les gens, comme je dis souvent, c'est les gens qui m'attaquent, moi je dois des réponses. Vous comprenez? Donc voilà, mon compte sur la main de Fanzakan, la loi malgache. Il n'y a pas de compte zigzag ou faire n'importe quoi. Donc ma conscience tranquille, mais sauf c'est vous que je parle. Parce que vous me suivez, vous me regardez. C'est vous qui voyez compte fac et machin et tout. Moi je vous dis, c'est pas la première fois que je dis, mais je vous dis encore aujourd'hui.
Les gens qui prennent mon nom, ma photo et tout, faire n'importe quoi. Même ma photo, mon nom, aller insulter Radjuel et tout là. Lui, il sait que c'est pas moi. C'est Compte Fa qui fait tout comme ça, comme ça, comme ça. Et bien voilà. Ok? Pour vous prévenir, hein, j'ai dit tout ça. Wa alaykoum salam, ma sœur. Juste pour prévenir. Donc, j'ai pas en fait de trucs sales sur mon compte. Ok? Je vais parler malgache maintenant. Je ne sais pas, est-ce que c'est clair, est-ce que c'est pas clair? Désolée si je parle pas bien. Hein? J'ai essayé quand même pour prévenir. Parce qu'il y a pas mal de gens qui m'envoient un message. Aïcha, tu m'as fait ça. Aïcha, pas mal. Après, j'ai répondu que ça, c'est pas moi. Regardez. Parce que moi, Aïcha, si je parle avec les gens en privé, ça veut dire les gens que soit je confiance un petit peu avec lui, donc un petit peu, hein, soit je confiance totale, soit ma conscience tranquille. Les paroles que je vais parler avec les gens en privé. Si ils vont enregistrer, ils vont balancer au live ou quoi que ce soit, ma conscience tranquille, il n'y a pas de truc mauvais. Ok? Il n'y a pas de dénigrer ou bien parler n'importe quoi devers des autres. Si je fais les lives, c'est ici, c'est avec les lives, toutes mes... Wa alaykoum salam, ma sœur. Toutes mes actions, c'est ici. Ok? Pour vous dire, fais gaffe, fais attention. Parce qu'en ce moment, les certaines personnes, je ne sais pas c'est qui et qui, hein, je ne connais pas c'est qui, mais je sais que c'est humain. Parce que c'est pas contraire des humains, c'est humain. C'est eux-mêmes qui font fabriquer le compte et tout, faire tout. Ok? Et ben voilà. C'est quoi, tu parles de quoi? J'ai pas compris. Hein? Ok, bonsoir ma soeur du cœur. Ok, bonsoir Narojab. Ingeda, to comme ten gas. Là je vais parler malgache. Azafada, tu mets une vazaza, mettez un blanc toing, rahafa, mettez un anine, désolé. Si c'était pas bien parlé, ok? Zazeng ma ptandinga naro na namaku, na tsinamaku. Et tellement faela zeng ulo mis objectif tiangan ratmanjarza amti fienga Facebook ti iro zeng meseye mizani indra natondro alendo sarnaka alendo angarnganaka ande angasando ulo iro chipasak mga live ro mande mga saulfo ro ko mande amnul am messenger ko ro mga sa Aznaro, Zacha tim justifié. Compte nakati ampel antangan fanjakana gas compte nakati fa 2 fois ou 3 fois amanga poudzi. Am poud comme naro in wantun. Et naro zani pus président. Ano commandant président ze chano tafit que font président. Faut marul met mangara n'importe quoi donc président ze chititano. Compte nakati zambala change kununu ande a Madagascar. Bonjour Zanj Kumbote. Compte nakati fazavan Radjuel tout près. Compte ti fou je 2 contrats ça. Aïcha Réunion Balang Aïcha Réunion. Faël ça tu me connecter amnas. Ti Aïcha Subaya navad ko Aïcha Yvonne. Donc je décompte. Loaran Yasmini luaran niasning ni association que les fanga nova ko live zing me attaché am tin des ajouts tu m'as fait manga live depuis que j'en des araduel bon désolé mon président hein Soumari na pidikano elle amrati manga zava par rapport contre ti donc contre nakati ni vlani ni wulu zeng na ndianane tanya tanari balona des président pour vous dire que président Mar Karaja batochka etuti isko no nyanti mangandrati mtimanjar anochi possible maita président na maeza zovul ma 20 tongano impossible. Donc pour vous dire azati masak mande manga n'importe quoi
am compte à part que live ataoko, commentaire ataoko, am compte vrai ty parce que za tsisy compte fake. J'utilise pas les comptes fake. Aznaro za tsisy. OK? Tieko raha volagninao ty tieko. Donc anareo zay mila mitandry fotony maro zegny compte vorondolo ataondreo amin'ny agnarako. Mandeha m'insulter olo reo amin'ny raha io fotony reo fa zatra za mamaly insulter ataoko eto ife zegny any fotony imazinaka mihitsy za mihitsy tiandreo robaty fa misy tetiky zegny reo. Izy io tsy niany edy tsy niany fa naviany za nagnano vidéo ty niany en ce moment raha jiaby masirosiro eto ty mila magnano reo zegny tiagnano jokera fausse jokera zegny eto ke za zay fa mampitandrigna anareo. Za koa andeha agnasa anareo nagnasa za eto fo za magnano izy. Izy koa izy nataoko c'est rare za magnano amin'ny commentaire c'est rare ka olo mpagnaraka za eto c'est rare fotony namanoatra foboka fa hainareo tagnanaka ty tsy nataoko stylo fa vavanakandro nataoko stylo. Donc bonsoir papa. Eto fo nareo zegny koa fa hitanareo nisy compte ihany tonga agnaranaka nagnano commentaire aminareo nagnano nagnasasaha i-capture nareo diranareo agnaty compte igny diranareo agnaty zegny zavanareo. Je vous confirme que za Aïcha za miadolo eto fo amvava mbala zanagna izy engane za jo mbala mamolaka fofo mbaka tsy mipody amin'ny raha ataon'olo za mba tsy hagnano olombelogno zegny ka fa olobe allo tsy olobe baka fa mba mila mirecule. Azonareo eto zay za magnambaranareo hoe ka misy olo any nagnasasanareo na anao zoko solo na anao zoko jazz na anao zandriko be motriziky na anao zoko Sandra pa ma sagnatreny baba be riziky raha tiako volagniny igny zoko be riziky anareo mila mitandrigna tsy anareo zay fo fa zegny edy nareo afaka metognoko agnarana zegny anao mila mitandrigna anareo mitandrema tsara beky fa io tsy za fa compte naka ty ampelantagnany fanjakana gasy. Ça, je que de compte. Je ne fais pas compte fake. Dieu merci. Atrizeng. Na tien que t'appelles en tangan fanjakana gas compte ko. Ramumbaza. Za fait que fatimangan compte vurundulu yu. La karaze. Zazi timangan compte vurundulu faut vi que mora heb kaza kwangan za uchime manota. Ko za edendengalanga taka compte vurundulu. Za tsy me manot nde sortra nakati fa pire nde zay fo vozako problème aminareo mpagnaraka za eto. Azonareo zay kadra tianera vakinao ty raha soratanao ty hoanareo eto. Donc du coup ataonareo maloto za io nareo fa za magnazava ny fadiovako à ces côtés là. À ces côtés là za tsisy compte fake, za tsisy mandeha magnasasa olo am compte tsy manjary karaha io za tsisy. Numéro na kameta ndesinareo en police amiako eto 06 93 41 24 31. Io numéro io numéro ko amin'ny fiainako manontolo eto andafy eto tsisy numéro hafa za amiako anareo mandeha mizaha nareo zavako ny ty est-ce que ty misy compte est-ce que ty karaha ty est-ce que ty karaha ty tsisy. Ok? Diku amra jab vlanku zeng mis dikan ya brajab vlanku zi chiweke lezati vlambulnga tout karayu mandede mis yantun. Donc soyez honnête atika kwa familia detu anoko fania detu aza endra kendra anoko fania detu ke balande ngankotu vurundul kono balande. Et tout ratono et photo vaita amna kadi azatin commando je parle que moi ano ko fania det me detu photo zat mis vocal nulu vulna fa ela tina teva quiz ule ulo fa hela hem kazamnanu zama puzaz atuna viat vocal que ulcha puis noze à la façon zen nefa ul me bonno tout près zenget chmagaga zen faton fienga ze faton fienga. Azonareo zegny dikany zegny
koa nareo agny fa natao ny compte io raha tsy manjary agny amin'ny agnarako na misariko melomelo melomelo mila mandiniky zay navian'izany bloky olo agny mipetraka an-tany chinois agny izy olo tiako olo najeko nentitra izy ny publier raha tsy nataoko natao amin'ny agnarana anaka nidirako tam privé izy io tsy zaho oaza taminazy andro hafa anao koa mahita agnarana anaka mandeha magnano raha karaha io idira compte igny zahava hitanao fiainana jiaby nataoko tam réseaux sociaux ty fa io tsy za ça veut pas dire que izy mitonga fisariko mitonga agnarako io za fa compte naka ty ndraiky je vous confirme Inch'Allah je suis en sécurité jusqu'à trouver preuve contraire fotony misy olo fa matetetiko surtout adinaka nafanafana be tagntagny aby regny des fois ou 3 fois nidirandreo compte ma ireo tsy tafidriky à 100% fotony email naka direct magnamia hoe comme quoi irana ty hidriky agnatin'ny comptenao zay araiky igny eto koa za mivolagna aminareo koa olo araiky fo misy adresse email naka izy tsy tiany tognony agnarana izy tsy avako fa izy agnisan'ny olo mpagnaraka raha jiaby ty izy agnisan'ny olo tsy nandeha niaro za izy fa izy nangatany adresse email naka tamizegny izy andeha agnano fitoriagna mindranazy izy tam réseaux sociaux za nangatany adresse email namiako adresse mail ko izy andeha andifasany raha nitakiko taminany tany ndraiky raha nitakiny taminaka nino raha nitakiny taminaka io vidéo olo nagnasasa izy io nidriky tagnatiny vidéoko izy mitady vidéoko igny alefa aminazy adresse mail ko io amin'ny partout amin'ny fiaignako dossier naka jiaby dikan'izegny adresse mail igny koa ny ohatra sagnatria tsy mekizy le olo ohatra igny izy ny fabriquer compte ohatra fa tsy voatery izy tsy mandoto izy za zay fotony jusqu'à jour zay mpinamagna foa mbala tsisy raha vitany koa izy amin'ny adresse mail igny fotony adresse mail mitady mot de passe azonareo mitady mot de passe adresse mail safy ke izy koa izy andeha agnova mot de passe mety voavany mety tsy voavany izy koa voavany za fa tsy mavita mampiasa adresse mail igny eky fotony tsy haiko mot de passe nivoana diko zay atreto zegny tout va bien zay raha hitanareo heto ty nagnasa olo za tetika zay anao nagnasa za nagnano raha tsy manjary anao za teto za anao nagnano za ivy io tsy mikegny zay raha tiako volagnina aminareo ke izy koa nareo any tsy nagnaratsy za ke za navy nandeha nagnasasanareo fo agny aza mety ampiadivin'olo fa zahava compte aroe vocal aminaka to olo fa ela miambiny za otrany nataoko raha ratsy miamby za to maigny izy aroe merci aminareo ary zegny anareo misy vocal n'olo micontra za na Rafaela na tambiagna alifasanareo ty zegny anareo mandeha fa amiako cadeau nareo fa tsy tomboko eto cadeau amiako cadeau anareo raha karaha zay alifasanareo fa merci aminareo anareo nandefa na Rafaela zegny merci zegny toko vidéo naka ty za ry havako fa tsy miady abaka eo mikasiky zandriko mboty misy olo agny amitovy vocal io mboty riziki izy magnano vidéo za magnano bonjour za magnano cœur parce que izy zandriko tiako raha ataoko cœur zay karaha tiako raha koa tsy tiako tsy ataoko cœur bien sûr za karaha zay ke ataoko cœur vidéo nazy raha volagniny vavany eo ataoko cœur bakô izy tiako izy ataoko cœur fa mboty koa fa magnasa olo mamalasaha ataony amin'olo raha partir an'izany volagna fa tsy amaly olo amin'ny Facebook ty za fa tsy namany zandriko fa nambarako izy amin'ny privé tany raha zegny ambarako eto amin'ny privé tany zany volagna je suis avec toi coûte que coûte fa za fa tsy miady dikan'izay exemple fotako amboty zegny peu importe ry namako aty koa magnasa olo za fa tsy agnatiny
Kondak mbala ulumi malom droyo. Ulum malam roni malam nakayo. Je suis avec eux jusqu'à la fin. Aznaro zen tchok chmazavam naro wa alaykum salam masen. Je suis à la fin. Je suis à la fin avec Berizik, je suis à la fin avec Melating, Amja, je suis à la fin avec Solo, je suis à la fin avec Boté, Rizik, Léoul Tatu, Zatar, clan, Kezana Itara, oh, un autre clan. Zé clan Tanganolo, Iro, clan troupeau, non, Tchekwa, clan Zé. Fa comme Zé Djabi Hadiareki, Naton Misor Rachinanzari. Ben voilà, Zana Mandrou, na voix victime, Kararo Faro victime, na mal, Zakwa victime, na mal. Ils font pas mal, Tika. Di kanrate kuvlang nam zen. Iskwa imbotaria divanul, ulunia diantenga. Zachmanga saha. Ar zachman rumbumbot, rumbumbot. Alo, atava santko, zachmanga zen. Ar zam privé ma tête qui voulait, non voulait a fofa yuru, karayue. Zachim commandis, de zafch commandi. In rate kuvlang nam vulnga zen. Bonjour zok na kasomalan. Imbote, antaskan nakati, en fona kamaju, zazokin. Antaskan nakani naka, dikanze. Karaze koton zand kumbotian. Tian zaf antaskan nan ni nani, antaskan nan ni nakakua. Karaze, dikanze. Misi ula region nangan rati izi, ul navnia diam naka, ul mangan rati manjarza, zahu, mangamia iz courage, mangamia zera tukun metambara, vulani nari. Zing, il fa zafa chimiadoul. Cette fois-ci, c'est une bonne leçon. Rahana zan Facebook ti. Ah, chiwa dinga kumandra yela kom dumieti, chiwa dinga fotumi. Tetu mama kuvaklua, chitan la personne mama kuvaklua. Tetu zana kunatora chinanzar chitan la personne. Tetu na uzung zamat chitan la personne. La personne zengi chula rek fou. Heureusement, malheureusement, ça te met vaten vazafou. As non. L'era za mamali hitan la personne, masun la personne ni bien matsarabek naita. As non zen. Dikanze. Mangala undrahan tenga chiulu jab mandem vulngano uyu ka ano utiani kararambaran jazi azamatuk zako no jazi jova tsulat kesma wis pamisquato komba la tstakano nande nangan ratsmanjarano namuna no nangan rafa famno yo no vu mai plus no ke mara na rojo yu o miambinza aza miambinza du doe Azamia bizado, je suis en France, au territoire français. Outra mera, Azamia bizado do. Não, Azamia bizado, zahetu. Raha kwa to en France zengi. Mas a vawasfa, tout est clair. Oh, chucu, ati chis. A Madagascar andrakizi. Io tcheco. Ang anova ko tcheko mareng tsika Madagascar anzegny gadra karayo fa ndraiky tsy mavoza Madagascar fotony ela ro niambigny za tiandreo igadregna io ela iro zo zegny champagne-ndreo foray ambesandreo igadra izy ba karakory izy champagne-ndreo je vous prévenir andraiky matokisarazagnanao matokisazagnarinao ano ko matukiraze tsisy ramba voanao na olo andrivony miadianao zariky zegny ndraiky raha andeha miako anareo moral pour de vrai en fiainagna anao na iadivan'olo zato anao na akizen'olo zato anao na nino izy koa anao igny tsy nandeha nagnanognano raha igny karaha igny gangy fonao fa anao nandeha nagnano raha igny ni protéger anao na maly anao maha-olombelogno anao Zangar na mano. Azonareo zegny zangar na mano. Ndray zangar na manolo magnano raha tsy manjary ka intsika ninao hainao tsara bekiny nagnanaovanao izy ka zangar tsy namanao fo zangar. Karaha zay ataoko hitanareo io. Ka ireo magnano sarisarina ka mangala compte vorondolo mandeha magnano raha tsy manjary.
ranga taoko aminareo fo aza mino regny kafa nisy bonjour zandriko tsara anangy jijiny konto vorondolo jijiny raha tiako ambara eto zandry mety mitandregna anao anareo kofa nahita hagny sarinaka agnarananaka na privé direct fotony tsy sandra anareo tsy takatra ndeha fanjakana atsika anareo takatra fotony hizavany fanjakana raha jiaby igny zahagna foko tsisy anareo pour de vrai miconty mangoaka maiky edy anareo bako edy mangoaka maiky. C'est pour cela hatry zegny rango 2018 nagnanaovagna raha tsy manjary za teto mba azovy amindreo nagnano raha tsy manjary nivaliko io nisy vocalinaka na nisy trasinaka tsisy fotony za zegny heto fo za mamaly fa za mamaly eto za tsy mandeha mitsakaraka hagny eky raha jiaby amin'ny fonakany miboaka eto izy miboaka eto igny tsy andesiko mandry ozy aminareo tsy andesiko mandry amare koa za matsaro izy koa za mifo koa matsaro izy koa fa miakatra koa ao koa karaha zegny za ke ampodiko teto mamako vakoloa tsendriky vakoloa mamako za fa niprevenir ny sasany vonenay zany kanany izy mpamoriky vonenay izy misy raha fo mahazo izy raha jiaby misy trasy raha jiaby anagnatsika azonareo vakoloany mamako teto ro nivolagna zay mampizaha agnatin'ny firy andra mamako tsy hita baka eo izy hita azonareo tsy nasitriky n'olo ndraiky izy tamizy fa olo ny raha indreo nandeha tagnatin'ny tragnony mamako azonareo zay olo ny raha indreo nandeha tagnatin'ny tragno mamako nangala vidéo nangala sary olo karaha zay ke anao antegna mbala raha tsy fagnafo mbala raha tsy fagnafo mbala hypocrite fo mbala tsisy olo tsy adivantegna fo azala dunia l'envers azonareo zay ke zay raha ialako amin'ny raha ty za zay tsy mandeha magnino fa magnano rappel petite juste rappel hely aminareo juste un petit peu clic rappel raha karaha zay ke zao je vais vivre bien parce que tiako loatra raha nataony zagnary za tamin'ny semaine teo igny na anaty semaine ty mba namody vavanaka nitsangana zegny raha maha-olombelogno antegna na tsangana zagnary mba fodiako vavanao ty na marigny ninao na tsy marigny ninao mifodia vavanao fa anao mba tsy hainao mba olombelogno ty tsy anao mikomande olombelogno zegny leçon tsoako amza tsara magnitra mivolagna zay ke nitsoako baka tary leçon igny na mody vavako za fa nono konty tsao maro asasa mandeha anareo fo fa baraka fa aza manosiko zay tiandreo fatao fa nareo hagny koa bagage nakaty fa fanifatariko ny fifieziko ny fatariko azonareo koragna zay nifatariko izy alotsika agny koa nareo fa ty koa tsy Kosovo Belnadeny raha azo anareo agny azonareo fotony anareo nandeha namorogno raha igny juste fagnanaovagna sirosiro ataonareo privé zegny riatin'ny fanjakana vaza ty na riatin'ny fanjakana gasy fotony za tompiny mihitsy koa baka tsy agnambela zay takatra na nitsiko amin'ny telefony fo andafy eto nivolagna zegny samby agny fo anareo atsika jiaby samby agny ava Madagasikara koa karaha zay kusuk samby agny sakolo may lakournazy za tsy miady mangataka amin'ny zagnary leçon tsoako ela olo zay nagnanitra za basa anao mamaly hitanera mavoanao mitomagna anao zay malany misy olo tegna malahelo za marigny soragna zagnary ela velogno ro za igny matrekitreky fo fotony haiko baka raha mampatrekitreky za igny za tsy mitory olo igny niezaka edy za ndeha agnano fa tsary tanteraka za tsy za manjary mamaly fotony anao miramasa ndraiky farana anao maty ndre za misy moment nazony crise baka amin'ny raha maso loatra tantareko amin'ny médecin zegny raha mahazaka karaha zegny izy iala elo izy Facebook
zegny causenareo nialako Facebook fa maolombelo nipody eto koa nipody eto igny koa nipody koa sy tia mietsika ndraiky koa aloko kofetsika tokizakaregna ataoko moralindragitra zay baka moralinakava izy moralindragitra zay ony ataoko magnano iny dragitra agnaty vilany kabekabekabekabek ke zegny zoky aza miandriny za drako aza miambiny za fa samby agny fo anareo coin io il va suivre toute la ligne tout quand ça va wazabnaro bisous la famille Zé. Bon courage à vous tous, je vous aime beaucoup. Merci, encore merci. Lena defa vocal amnaka de alpha sanaronde quoi comme ça. Miss vocal nous le contre za alpha sanarom nakati. Vocal. Comme il soit une ratiki un peu privé manora nota rabrabe alpha sati zava fuzi chokont fak wed zinge de kokot fak baka malakita. Tapena fuzava no journal mulincho. Kont fak kia mangalangala jira no. Fazachi sandra mturulo. Na à la Réunion zé, na à Madagascar zé, za chi sandra mturu. Mazavamnaro, chi sandra zaisha, na vava funvulnga fa, chi possible les pieds de moi mandea. Mandea dire kuluine, na tzan kaisfa, anon tenrup kafien ganul karayu, ça se fait pas. Pour moi, après chacun son choix. Pour moi, non. Foto ulin faet ka sabek na meza ngaranjara nan rizik nan na miani zangar chetwan nan devul nan à un moment donné un autre comme matapa kono comme chetwan non mis devul no et comment ça se fait que en ozini tout karayo no dunia tiravna ke bizom zena rofa bonsoir azan kuzengzu conscient tranquille na ro jab ni adza Nariela, Naria Zovi, tranquille, non fa cosa zaci mandam tura na Roma sera. Cisi. Mandena mat azava eleva na ro unu bokazi, mandena mat kaskara bakano ang mate chinande tang bairan na chitung nangarnga. Ne puchara beknis bakato. Chim turi ulo. Allah mpiniza koza mturu. Fazami ampulum turza. Sem foi zami ampulum turza. Mi turia za anfamarin nanulo. Samia, avec un bon cœur, les bras ouverts comme ça. Stratégie jabam ni mana paez ngam ni badonga nakati. Ambring man kareza mi ambring ko, mi ambring kareza. Okay? Zeng de chimande amnul ni vulngan turza chela choinga, zeng mande amnaro, fotunul choing zeta nande sanza uza za mangarakis. Fotun zizantko. Zeta nande sanza Tiano za mangarake. Atiano za mangaraka kora to. No rien zandro no. Angina no. Chef kangina no. Fa arek vrank ze. Anaro vocal atoza. Tu vocal. Eu efa asan ulumituri. Gasam ze farandrama vos fanjakande de certaines personnes. Turia. Iska ulam la giminani. Ano mande mangan vulnga turia dingan tenga rajab nandal tetu ze dengi za fa chimala za ze chimalo alevana ro mal ko zenga kasartang na ro faravlan fo soyez prudent réseaux sociaux ti map gadja marise takta est-ce que tu es malhonnête en français tenga map gadja si tu es malhonnête Marca razan malhonnête zeng nazov et tout soyez prudent ok bisous